Sk'op Dios ta tseltal ta Hechos capítulo 2. Te bit'il tal te Ch'ul Espíritue. Te k'alal k'ot sk'aalelal te k'in Pentecostés, spisilik te jnopojeletik junax yo'tan sbaik te banti stsoboj sbaike. Ajk'nax ay bila ya'iyik k'opoj tel ta ch'ulchan, jich bit'il tulan ik' te xpumumet nax ya xbene. Chiknaj sk'op ta swolol na te banti nakajtike, sok chiknaj la yilik tsobol ch'in k'ajk'etik te jich yilel te bit'il kak'tike. La spuk sbaik ta stojolik ta jujutul. Ta spisilik noj ta yo'tanik te Ch'ul Espíritue, jich jajchik ta k'op ta yantik k'opiletik, chikan bit'il ak'bot yalik yu'un te Espíritue. Ay judíoetik te nainemik ta Jerusalén, te jun yo'tanik sch'uunejik te Diose, te talemik ta ba yantik nacionetik ta spamal balumilal. Te k'alal la ya'iyik stojol te bila tulan k'opoje, la stsob sbaik spisilik. Ch'ay nax k'inal la ya'iyik yu'un. Melel jujutul la ya'iyik stojol ta sk'opik nix te bila albotike. Chajp nax k'inal la ya'iyik yu'un, sok bayal a'yan yo'tanik, jich la yalik: ¿Ma bal ja'uk galileoetik ta spisilik in to te yakalik ta k'ope? ¿Bit'il ay a te ya ka'iytik stojol ta mero jk'optik ta kayi'nabtik te bila yakalik ta yalele? Melel ay talemotik ta sk'inal Partia, Media, Elam sok ta sk'inal Mesopotamia, sok ta Judea, Capadocia, Ponto sok ta smakem k'inal Asia, sok ta Frigia, Panfilia, Egipto, sok ta smakem k'inal África ta sjelawel lum Cirene, sok ay talemotik ta lum Roma te li' nainemotik. Ay sts'umbalotik te judíoetike, sok yan lumetik te yak'ojix sbaik ta judíoile, sok ay talemotik ta Creta sok Arabia. Ja'uk me to jpisiltik yakalotik ta ya'iyel stojol ta mero jk'optik nix te bila muk' spasojix te Diose, xiik. Chajp nax k'inal la ya'iyik yu'un sok k'axem to xan a'yan yo'tanik yu'un. Xtal xbajt nax la sjojk'obey sbaik: ¿Bi swentailuk in to? xiik. Ay yantik jajchik ta slabanel: Yu'un yakubenik, xiik. Jich te Pedro te jk'a jajchel sok te buluchtul sjo'tak ta jpuk-k'opile, tulan k'opoj ta yalel sk'oplal ta jamal. Te ja'exe judíoetik sok ta apisilik uuk te ja'ex te nainemex ta Jerusalén, a'ya me awa'iyik stojol te bila ya kalbeyexe. Ak'a k'otuk ta awo'tanik te bit'il ay in to, melel ma ba yakalik ta yakubel in winiketik to, jich te bit'il akuyojike. Yu'un baluneb to nax ora te k'aale, yan in to ja'ix te bila la yalbey sk'oplal te j-alwanej Joel te jich la yale: Jich ya yal te Diose: Ta nopol slajibal k'aal ya me jmal te Espíritu ku'un ta stojol spisil ch'ich' bak'et, te akerem nich'anik sok te awantsil nich'anik ya me yalik te sk'op Diose. Te jch'ieletik awu'unike, ay me bi ya x-ak'bot yilik ta stelemal, sok te mamaletike, ay me bi ya swaychinik. K'alal ya sta yoraile, ya me jmal te espíritu ku'un ta stojol te abatetik ku'une, chikan teme ants o teme winike. Ya me yalik te sk'op Dios ta jwenta. Ta stoyolil ch'ulchan ya me kak' ta ilel jchajp a'teliletik, sok ta balumilal ya me kak' ta ilel señailetik. Ay me ch'ich' sok k'ajk' sok bayal te ch'aile. Te k'aale ya me xk'atp'uj ta ijk'inal, in te ue ya me stsajub jichuk ch'ich'. Jich me ya xk'ot ta pasel te k'alal ma to sta sk'aalelal a te xtal te Kajwaltike. Muk' me sk'oplal te bila ya xchiknaje, sok ay me bayal yutsilal. Spisil mach'atik ya sk'anik koltayel ta stojol te Kajwaltike, ya me xkolik, te xie. Te ja'exe jlumal Israeletik, aya me awa'iyik stojol te bila ya kalbeyexe. Te Jesús te Nazarete, chikan la awilik te lek sk'oplal yu'un te Diose. Melel ja' ta swenta te la spas jchajp a'teliletik sok señailetik ta awolilik te Diose. Jich bit'il te ana'ojik stojol ta mero melele. Ja'uk me to ta xjajchibal totel ay ta yo'tan Dios te bit'il jich snopoj stukele. La yak'beyex ta ak'abik te Jesús te la awak'beyik smilik ta cruz te mach'atik ma sna'beyik sba te Diose. Ja'uk me to Dios la xcha'kuses tel ta te la skoltay lok'el ta bay xk'uxul te lajele. Melel te lajele ma xju' te jk'axel ya yu'unine. Te muk' ajwalil David jich la yalbey sk'oplal uuk: La kil ta jsit spisil ora te Kajwaltik te ay ta jtojole, te k'eel ta swa'el jk'ab swenta yu'un ma'yuk bi ya xju' ya yak' nijkuk ko'tan yu'un. Ja' swentail te bayal sbujts' ko'tan sok te ay bayal yutsil jk'op ka'yej ta ke. Jich me ay smuk'ul ko'tan te ya yich' leva te jbak'etale. Melel ma ba ya apijteson jilel. Melel ma ba ya apijtesbon jilel jch'ulel ta bay te mukenale. Sok ma xawak' a'uk bak'etal tey a te ach'ulnich'anone. Sok ma xawak' k'a'uk jbak'etal tey a te ach'ulnich'anone. Melel awak'bon kil te sbelal kuxinele. Bayel ya xbujts'naj ko'tan yu'un te bit'il ajoinejone, te xie. Kermanotak, ya kalbeyex ta jamal te laj te namey k'inal jtatik Davide, sok la yich' mukel te sbak'etale, sok chikan to ta koliltik ta ora to te smukenale. Te Davide alwanej yu'un te Diose. Jich sna'oj te bila yaloj Dios ta stojol te ja' ta swenta sts'umbal ya yich'. Chiknantesel yu'un Dios te Cristoe, te ja' sjelol ta smuk'ul naktijib ya xk'ote. Te Davide yak ta yilel ta sit k'oem te bila ya spas ta patil te Diose. Jich la yalbey sk'oplal te bit'il ya xcha'kuxtal te Cristoe. Sok la yal te ma xpijtesot jilel xch'ulel ta bay stsobjibal te animaetike. Sok te bit'il ma x-ak'ot ta k'a'el te sbak'etale. Ja' bi ja' te Jesuse te cha'kuxesot tel yu'un te Diose. In te jo'otike pisiltik testigootik yu'un te jich k'ot ta pasele. Y k'ot moel k'alal ta swa'el sk'ab te Diose, sok ak'bot ta swenta te Ch'ul Espíritu yu'un te state. Jich la smalix ta jtojoltik te bit'il albil sk'oplale. Ja' me ix te yakalex ta yilele sok te yakalex ta ya'iyel stojole. Melel te Davide ma ja'uk te mo bael ta stoyolil ch'ulchane. Melel ja' nix David te jich la yale: Te Kajwaltik Diose jich la yalbey te Kajwale: Naklan ta bay swa'el jk'ab, ja' to teme la kak'bet apech' ta tek'el te akontroe, xi te xie. Te Kajwaltik Diose jich la yalbey te Kajwale: Naklan ta bay swa'el jk'ab, ja' to teme la kak'bet apech' ta tek'el te akontroe, xi te xie. Jich yu'un te ja'exe sok spisil te jlumaltik Israeletike, na'aik me stojol ta melel ta apisilik te ja' ya kalbeyex sk'oplal te Jesuse. Te ja'exe la amilik ta cruz, yan te Diose la yak'ix ta ilel te ja' Kajwaltik sok ja' te Cristoe, xi te Pedroe. Te k'alal la ya'iyik stojol in to, bayel la smel yo'tanik yu'un sok la yalbeyik te Pedroe sok te yantik jpuk-k'opetike: Kermanotak, ¿bi ya sk'an ya jpastik te jo'otike? xiik. La yal te Pedroe: Sujtes awo'tanik ta stojol Dios sok ak'abaik ta ich' ja' jujutulex ta swenta sbiil te Jesucristoe. Jich me ya spasbeyex perdón yu'un te amulike. Sok jich me ya yak'beyex te Ch'ul Espíritue. Melel ja' awu'unik te albil sk'oplal. Melel ja' awu'unik te albil sk'oplale sok uuk te awal anich'anike sok ta spisil te mach'atik k'ubul ayike, chikan te jayeb mach'a ya x-ik'ot yu'un te Kajwaltik Diose, xi. Te Pedro la to yalbey xan ya'iyik ta lek te sk'op Diose sok la stak'uy, jich la yalbey ya'iyik: Ak'a me, ak'abaik ta koltayel, ma me xbaex ta ch'ayel sok te mach'atik kuxulik ta k'inal ta ora to te amen yo'tanike, xi. Jich yu'un te mach'atik jich yipal la xch'uunik te sk'op Diose, ak'bot yich'ik ja' ta spisilik. Ay niwan 3000 te esmajik ta junax k'aal te jch'uunjeletike. La ya'telinik snopel te bila yakik ta nopel te jpuk-k'opetike. La ya'telinik snopel te bila la yak'ik ta nopel te jpuk-k'opetike. Junax yo'tan la ya'iy sbaik ta spisilik. Sok la stsobilay sbaik ta swe'el waj sok ta sk'oponel Dios. Te bit'il ay xkuxlejalik te mach'a naelal la xch'uunik Cristo. Chajpnax k'inal la ya'iyik yu'un te ants winiketik ta skaj te bayel jchajp a'teliletik sok señailetik te chiknaj ta swentaik te jpuk-k'opetike. Yan te mach'atik xch'uunejik te Jesuse, junax yo'tan la ya'iy sbaik sok spisil te bila ay yu'unik jujutule, komon tuun yu'unik. Jich ay la xchon sk'inalik sok ay la xchon sbilukik, jich la spukbey sbaik spisilik te stojole. Jich ay la xchon sk'inalik sok ay la xchon sbilukik, jich la spukbey sbaik spisilik te stojole. Chikan te bit'il ya xtun yu'unik jujutule. Jujun k'aal jun nax yo'tan la stsob sbaik ta templo sok la sjo'in sbaik ta swe'el wa ta bay te snaike. Bayel sbujts' yo'tanik ta we'el sok jun yo'tan sbaik. Spisil ora la sk'ajintaybeyik yutsilal te Diose. Sok lek sk'oplalik yu'un spisil te lume, te Kajwaltike yan yan ta esmajel yu'un jujun k'aal te jch'uunjeletike, chikan jich yipal te ya staik skolelike. Dios ya yak'bet bendición yu'un te xch'ul k'ope.